Apa yang akan terjadi jika ada luka di hati yang tidak bisa sembuh? Apa yang akan terjadi jika ada rahasia yang selalu menghantui? Ini adalah kisah mengharukan tentang Kokoro, sebuah kisah yang dekat dengan setiap orang yang merasakan rasa bersalah, kesepian, atau kehilangan. Bayangkan seorang lelaki yang hanya ditemani oleh hati nuraninya. Seorang lelaki yang dihantui masa lalu yang tidak dapat dia lepaskan. Seorang lelaki yang terpenjara di dalam hatinya sendiri. Kokoro, sebuah karya klasik sastra Jepang, memberi kita pandangan ke dalam sudut gelap jiwa manusia. Ia membawa kita ke dunia yang dipenuhi rasa sakit, rahasia, dan pencarian penebusan yang tak henti-hentinya. Kunjungi mitra kami melalui tautan di deskripsi. Kisah ini bermula dengan seorang pelajar muda dan seorang lelaki yang hanya dikenali sebagai guru. Pelajar itu kagum dengan kebijaksanaan guru, tetapi pada masa yang sama, dia terganggu dengan kesedihan mendalam yang dia rasakan dalam dirinya. Dia melihat guru sebagai seorang mentor, tetapi merasakan ada sesuatu yang lebih dalam tersembunyi di sebalik kesunyiannya, rahasia yang menyakitkan. Siapakah guru sebenarnya? Mengapa masa lalu seolah-olah menghantuinya begitu mendalam? Apa yang tersembunyi di sebalik pandangannya yang kosong dan kesunyiannya yang panjang? Pelajar muda itu penuh dengan rasa ingin tahu dan mencari bimbingan. Makin dekat dengan guru, dia tidak tahu bahwa ini akan berubah perjalanan yang luar biasa di dalaman jiwa manusia. Melalui pertemuan, guru secara terbuka si cebisan masa lalunya, kehilangan dan pengkhianatan. Pelajar muda itu terpesona kebijaksanaan sensei penuh misteri. Setiap pertemuan bukan dari buku, tetapi dari pemerhatian yang sunyi dan kesunyian yang penuh makna. Walaupun seorang yang pendiam, sensei kelihatan menemui ketenangan bersama pelajarnya yang polos. Di antara mereka terjalin ikatan yang halus, jalinan rasa hormat, rasa ingin tahu, dan rasa kasih sayang yang semakin mendalam. Pelajar itu terpikat dengan kisah-kisah sensei, renungannya tentang kehidupan, cinta, dan kematian. Setiap kata adalah seperti benih yang ditanam di minda pelajar muda yang subur. Namun, di antara mereka ada tembok yang tidak terlihat, seolah-olah beban masa lalu, rahasia yang dijaga rapi, dan penyesalan yang mewarnai jiwanya. Hari berganti hari, minggu berganti minggu, bulan berganti bulan. Dan hubungan antara guru dan murid semakin erat dengan setiap langkah yang mereka ambil bersama di Taman Jepun yang tenang itu. Dikelilingi oleh keindahan alam yang damai, sang guru berkongsi cebisan-cebisan masa lalunya. Kenangan indah, kepahitan, jejak cinta yang hilang. Muridnya mendengar dengan teliti. Hatinya sedikit hancur dengan setiap pengakuan. Dia merasakan kesakitan di sebalik kata-kata gurunya, luka yang dalam yang tidak pernah ingin disembuhkan. Suatu hari, ketika mereka berjalan di bawah pohon ceri yang sedang mekar, sang guru berhenti. Matanya yang kosong merenung jauh, dan kesunyian yang janggal menyelimuti mereka. Ada perkara yang kita bawa bersama kita selamanya, suaranya dipenuhi sesalan. Kesalahan yang tidak boleh dipadamkan. Tindakan yang menghantui kita. Pelajar itu hanya diam. Dia faham bahwa sensei cuba berkongsi rahasia yang menyakitkan. Rahasia yang menggerogoti dirinya dari dalam. Rahasia yang mengikat mereka pada masa lalu. Pernah saya mencintai, dan cinta saya berbalas, sambung sensei. Kata-kata itu sukar untuk diucapkan. Saya telah melakukan sesuatu yang tidak boleh dimaafkan. Dan sejak hari itu, saya menanggung beban perbuatan saya. Pelajar itu tidak berkata apa-apa. Pengakuan sensei telah menghancurkan persepsi pelajar itu terhadap gurunya. Dia melihat seorang lelaki yang rapuh, dihantui rasa bersalah dan penyesalan. Kesunyian yang berat menyelubungi mereka, seberat kata-kata sensei. Pelajar itu coba memahami bagaimana gurunya, seorang yang bijaksana dan tenang, boleh menyimpan rahasia yang begitu gelap. Bagaimana seorang yang begitu baik, yang ingin berkongsi ilmunya, boleh menanggung beban seberat ini. Dosa apakah yang telah dilakukannya sehingga dia begitu tersiksa? Seakan-akan membaca fikirannya, sensei menyambung perlahan. Masa lalu tidak akan hilang. Ia mengikuti kita seperti bayangan, sentiasa mengingatkan kita tentang kesalahan kita. Pelajar itu tidak berkata apa-apa, hanya mendengar dengan teliti. Merasakan setiap kata seperti batu besar di hati sensei, seperti dia sedang bergelut dengan syaitan dalam dirinya. Jantungnya berdegup kencang, menantikan pengakuan sensei. Masa itu saya masih muda. Sensei mula bercakap.
Matanya seperti melihat kembali, seolah-olah menghidupkan kembali kenangan yang menyakitkan itu. Penuh semangat, bercita-cita tinggi dan yakin bahwa hidup ini penuh dengan peluang. Beliau bercerita tentang persahabatannya dengan rakannya, ikatan yang kuat berdasarkan pemahaman intelektual dan kecintaan terhadap kesusastraan. Kemudian, beliau bercerita tentang cinta. Cinta yang suci dan tulus untuk seorang wanita muda, lembut dan rapuh seperti bunga sakura. Cinta yang dikongsi oleh kedua-dua sahabat itu, cahaya dan kegembiraan dalam hidup mereka. Tapi cinta, kata Sensei dengan suara sedih, boleh menjadi punca kesakitan, cemburu, dan pengkhianatan. Kisah Sensei, yang begitu menarik dan tragis, meninggalkan kesan mendalam pada anak muridnya yang masih muda. Walaupun kisah itu berlaku pada masa lampau, anak muda itu dapat merasakan kaitannya dengan hidupnya sendiri. Dia faham bahawa beberapa luka, walaupun dari masa lalu, boleh terus berdarah selamanya. Kontras antara ketenangan taman dan pergolakan dalam diri Sensei sangat ketara. Anak murid itu menyedari bahawa tidak mungkin ada kedamaian luaran tanpa kedamaian dalaman, sesuatu yang Sensei belum temui. Seiring berjalannya waktu, pelajar itu mula memandang Sensei dengan cara yang berbeza. Dia melihat kesedihan di mata Sensei, satu kesunyian yang memenjarakannya, seperti tembok yang tidak dapat dipecahkan. Dia faham bahawa, di sebalik segala kebijaksanaan dan pengetahuannya, Sensei adalah seorang lelaki yang hancur, terperangkap dalam masa lalunya. Dia merasakan keinginan untuk membantu gurunya, tetapi dia tidak tahu bagaimana. Bagaimana seseorang dapat meringankan kesakitan yang begitu mendalam? Bagaimana seseorang dapat membantu Sensei membebaskan dirinya dari beban masa lalunya? Kisah ini berlaku pada era Meiji, satu titik penting dalam sejarah Jepun. Ia adalah zaman perubahan besar, di mana yang lama bertembung dengan yang baru, tradisi berhadapan dengan kemajuan. Pelajar muda ini mewakili generasinya, seorang yang ingin tahu, terbuka kepada idea-idea baharu dan bersedia untuk menerima perubahan. Tetapi Sensei pula mewakili generasi lama, yang berpegang teguh pada adat dan nilai-nilai lama. Perbezaan antara mereka menonjolkan jurang generasi yang melanda Jepun semasa era Meiji. Ia adalah pertembungan nilai, kurangnya persefahaman, tetapi pada masa yang sama, wujud juga rasa kagum antara satu sama lain. Pelajar muda itu terpesona dengan kebijaksanaan Sensei dan cuba memahami dunia Sensei melalui kacamata masa lalu. Di sisi lain, Sensei memandang dengan rasa bimbang terhadap perubahan pesat yang sedang melanda Jepun. Semasa era Meiji, Jepun menyaksikan gelombang perubahan yang belum pernah terjadi sebelumnya. Bandar-bandar berkembang pesat, kilang-kilang muncul di mana-mana, dan idea-idea baru dari barat tersebar dengan cepat. Kepesatan perubahan ini menakutkan ramai orang lama. Mereka bimbang tentang adat resam lama, nilai-nilai moral dan norma-norma sosial yang dipersoalkan, dan ramai anak muda menolaknya sama sekali. Sensei yang mempunyai rasa hormat yang mendalam terhadap tradisi Jepun, memerhatikan perubahan ini dengan hati yang berat. Beliau bimbang Jepun akan kehilangan jiwanya, apa yang menjadikannya unik dan istimewa dalam usaha untuk mengikuti dunia moden. Sebaliknya, pelajar muda itu penuh dengan semangat untuk dunia baru yang terbuka di hadapannya, dan dia menghormati tradisi yang dipegang oleh Sensei. Dia adalah sebahagian daripada generasi yang terperangkap antara dua dunia, cuba mencari tempat mereka di Jepun yang sentiasa berubah. Masa terus berlalu tanpa henti. Bayangan masa lalu menghantui Sensei, dan kepedihan yang mendalam menggerogoti dirinya hari demi hari. Muridnya hanya dapat melihat dengan rasa tidak berdaya, sementara gurunya terjebak dalam penjara kesedihan yang tidak dapat dia bagikan. Namun suatu pagi, sesuatu yang tidak terduga terjadi. Sensei, guru yang bijaksana dan misterius, telah menghilang tanpa jejak. Hanya kekosongan yang tersisa dan sepucuk surat yang ditujukan kepada murid mudanya. Jantung sang murid berdebar kencang saat dia mengulurkan tangan untuk mengambil surat itu. Dengan tangan gemetar, dia membuka segel surat itu. Setiap karakter dalam kaligrafi yang indah itu mengungkapkan emosi yang mendalam. Itu adalah surat perpisahan, sebuah pengakuan yang tulus. Dalam surat ini, Sensei mengungkapkan rahasia masa lalunya, rasa bersalah yang mendalam, yang telah mengganggunya dan ketidakmampuannya untuk memaafkan dirinya sendiri. Beban yang telah dia pikul selama bertahun-tahun.
Setiap patah kata yang ditulis oleh sensei menusuk hati muridnya seperti anak panah. Di hadapannya terbentang kisah cinta yang hancur, kisah pengkhianatan dan kematian. Jauh lebih dalam daripada yang pernah dibayangkannya. Dengan hati yang hancur, sensei menulis tentang akibat dari tindakannya, tentang nasib sahabatnya, dan rasa bersalah yang tak tertahankan yang menggerogotinya. Dia menulis tentang ketidakmampuannya untuk menemukan kedamaian, ketidakmampuannya untuk memaafkan dirinya sendiri atas kesalahan masa lalu. Murid itu sekarang melihat sisi lain dari gurunya, sisi yang penuh dengan rasa sakit dan kesepian. Dia menyadari bahwa di balik topeng kebijaksanaan tersembunyi, seorang pria yang hancur, terpenjara oleh masa lalunya. Surat itu diakhiri dengan ucapan selamat tinggal yang memilukan. Sensei menulis bahwa dia tidak bisa lagi hidup dengan beban penyesalannya. Dia meminta maaf kepada muridnya yang masih muda karena telah meninggalkannya. Karena dia tidak memiliki kekuatan untuk melawan iblis di dalam dirinya. Surat itu telah mengubah hidup pelajar tersebut. Rasa bersalah, marah, dan kesepian bercampur aduk di hatinya, meninggalkan kekosongan yang dalam. Sensei, guru, mentor, sosok ayah yang selalu dikenalnya, kini telah tiada, meninggalkan kekosongan yang tak tergantikan. Pelajar itu merasa sendirian, menghadapi kerasnya hidup dan kerumitan hubungan manusia. Dia membaca surat itu berulang kali, mencari makna tersembunyi, setitik harapan. Tapi kata-kata itu seperti terukir di benaknya, tetap ada, tak bergerak. Sensei telah memilih untuk melarikan diri, tidak mampu menghadapi kesalahannya sendiri. Pelajar itu bertanya-tanya, apakah ada sesuatu yang bisa dia lakukan untuk mencegah tragedi itu? Bisakah dia meruntuhkan tembok yang telah sensei bangun? Menawarkan dukungan dan pengampunan yang sensei butuhkan? Pertanyaan itu tetap tidak terjawab, meninggalkan rasa pahit di mulut pelajar tersebut. Dia menyadari bahwa ada luka yang terlalu dalam untuk disembuhkan dan tindakan yang tidak bisa dimaafkan, bahkan oleh pelakunya sendiri. Kokoro bukan sekadar sebuah cerita, ia adalah sebuah perjalanan yang menyentuh hati ke dasar jiwa manusia. Satu renungan tentang rasa bersalah, kemarahan, dan beban masa lalu. Kisah sensei dan muridnya melampaui generasi dan mengingatkan kita tentang kerapuhan ikatan manusia dan kekuatan emosi yang terpendam. Novel karya Natsume Soseki ini merupakan sebuah karya seni abadi yang telah menyentuh hati pembaca di seluruh dunia. Novel ini mendorong kita untuk merenungkan pilihan kita, penyesalan kita, dan kemampuan kita untuk menghadapi akibat dari tindakan kita. Jika video ini menyentuh hati Anda, jika ia telah membangkitkan keinginan Anda untuk menjelajah dan merenung, jangan ragu untuk membaca novel Kokoro. Selami bahasa yang kaya dengan emosi dan puisi karya Natsume Soseki. Kokoro bukan sekadar sebuah cerita. Ia umpama tingkap yang mengintai ke dalam jiwa manusia. Satu renungan tentang rasa bersalah, tentang penyesalan dan beban masa lalu. Kisah sang guru dan muridnya masih relevan hingga kini, dan mengingatkan kita betapa rapuhnya ikatan yang menyatukan kita dan betapa kuatnya emosi yang terpendam. Novel karya Natsume Soseki ini merupakan karya klasik yang terus memikat hati pembaca di seluruh dunia. Ia mendorong kita untuk merenung pilihan hidup, penyesalan kita, dan kemampuan kita untuk menghadapi akibat dari tindakan kita. Jika video ini menyentuh hati Anda, jika ia membangkitkan keinginan untuk menjelajahi diri sendiri dan dunia, maka selamilah dunia Kokoro. Biarkan diri Anda dibawa oleh gaya bahasa Soseki yang halus dan puitis dalam perjalanan ini. Terima kasih kerana menonton. Jika Anda menyukai video ini, jangan lupa untuk tekan suka, melanggan saluran ini, dan kongsikan video ini. Sokongan Anda mendorong kami untuk terus menghasilkan kandungan berkualiti tinggi. Lihat juga video-video lain di saluran ini. Mungkin ada yang menarik minat Anda. Suka, langgan,